Ex tenamit, toona'leb'aq jun k'amokaq chirix a loq'laj aatin a'in, ink'a' jwal xiikil li tinye, ink'a' jwal naab'al li tinye, sa' xk'ab'a' naq li aatin a'in ak inch'olob'ahom ajwi' chaq ink'a' ninnaw jarub' po anajwan, Ak xinyaab'asi, ak xinch'olob' ajwi' chaq a loq'laj aatin a'in jun chihab' tana naweek'a. Ab'an anaqwan naq ye nokooraatinak wi' chik jun sutaq a loq'laj aatin a'in. Chirix chanru naq taa'oso'q li ruuchich'och', mare moko ak wulaj, mare moko ak kab'ej, mare moko sa' jun xamaan, Pero ch'olch'o naq taa'oso'q li ruuchich'och' ex po'r. Mare ink'a' chi twil laa'in, mare ja'aneb' chik linkok'al te'iloq re. Mare ink'a' chi taawil laa'at, mare ja'aneb' chik laakok'al, mare ja'aneb' chik laawi laamam te'iloq re. Chan kiru naq taa'oso'q la ruuchich'och' a'in ex tenamit? Us ta akaq xookam, pero ch'olch'o naq li Dios tooxwaklesi chi yo'yo. Ma xqab'aanu li us, ma ink'a' xqab'aanu li us. Ma xoopaab'an, ma ink'a' xoopaab'an. Ma xqak'e qach'ool chi wulak sa' iglesia, ma ink'a' xqak'e qach'ool chi wulak sa' iglesia. Ma chaab'il qana'leb', ma ink'a' chaab'il qana'leb', pero tooxwaklesi li Qaawa' chi yo'yo sa' jun kutan. Ma xink'anjelak sa' iglesia, ma ink'a' xink'anjelak. Pero li Qaawa' tooxwaklesi chi yo'yo sa' jun li hoonal. Kama' tz'aqal li kixye anaqwan. Aran chan te'ch'utub'aaq chiru li rey chan. Li rey ja'joq sa' li silla, wanq li xkorona li Qaawa' Jesus. Tooch'utub'aaq chiru chan ut ok chaq chirisinkileb' sa' xyanqeb' chan li chaab'ileb' chan li xe'xb'aanu li us, li xe'xb'aanu li chaab'ilal, li xe'xb'aanu li tiikilal, li xe'xb'aanu li rajom li Dios, li xe'xb'aanu li xtaql li Qaawa', te'isiiq chaq chan, te'ok chi sik'e'k ru chan li raatin li Qaawa'. Chanchan tana naq nakach'ina q'ol chaq laak'al. Nakat-ok ch'ina tiib'al li ru, jun naq nakatq'olok jun xikik junmal, jun xikik ismal naqak'e chaq, jun xikik roqwa, jun xikik nakak'eexi chaq, ma kok', ma ninq, ma ma mo' iru, ma q'e'l iru, ma q'eq xyanq, pero jun xikin, jun xalik nakak'e chaq. Naq ak wankat chi sa' laawochoch nakat-ok xtiib'al li ru, b'ar wank taakanab' cho'q aawa, a'an li ninq nakakanab' cho'q aawa ut li kok' nakak'aayi, nakak'e chi k'ay, nakawisi xjunes, a' li ninq li chaab'il nakakanab' cho'q aawa ut eb' li kok' li q'e'lat xyanq xjunes nakak'e, nakak'e cho'q irek'ay o malaj nakakanab' cho'q xwa li aaq, malaj nakakanab' cho'q xwa kaxlan, o malaj nakak'e cho'q xwa li kawaay. Kama'an a'an tixb'aanu qe li Qaawa'. Chiqajunilo tooch'utub'aaq chiru li Rey. Chan ta ru ch'ajom, tuq'ix, kok'al, k'uula'al, qana'chin, qawa'chin. Ma sumsu, ma ink'a' sumsu. Ma xwank rixaqil, ma ink'a' xwank rixaqil. Ma xwank joob'aq rixaqil, ma xwank oxib'aq rixaqil, ma xwank wiib'aq rixaqil, ma xwank kaahib'aq xb'eelom, ma xwank wiib'aq xb'eelom, pero ch'olch'o naq toowulaq aran ex tenamit. Ma laa'o aj Katol, ma laa'o aj Evanjel, ma laa'o aj Renovación, pero ch'olch'o naq tooxaqab'anq chiru li Qaawa' Jesus. A'an chi tyehoq re li qak'ab'a' kim arin, elen chaq aran, arin wan aana'aj laa'at. Chanchan ta li yuwa'b'ej naq ajek'i lix herencia reheb' lix kok'al, arin tatkanaaq laat xb'eeni'al, arin tatkanaaq laat xkab'i'al, arin tatkanaaq laat roxi'al, arin tatkanaaq laat xkayi'al. Kama'an a'an tb'aanu qe li Qaawa' Jesus, arin wanqat laa'at, laa'at arin, arin laa'at, laa'at arin, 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 arin. Según laayehom laab'aanuhom. Según chan ru xatwank sa' ruuchich'och', a'an a'an li ttaqlanq, depende de ti, chankeb' laj kastiiy taawe. Laa'at nakattaqlank. A' yaal chan ru, por eso li paab'ank, ex was wiitz'in, maak'a' sa' minb'il, maak'a' sa' chiikinb'il, maak'a' sa' josq'il li paab'ank, li paab'ank sa' xch'ool li winq chalq, sa' xch'ool li ixq chalq, li xb'aanunkil li us, li xb'aanunkil li chaab'ilal, maajun tminoq aawu xb'aanunkil li us, maajun tminoq aawu chi tenq'ank, maajun tminoq aawu chi uxtaanank, maajun tminoq aawu chaq chi ula'aninkil yaj, maajun t-iloq, maajun tminoq aawu xb'aanunkil a'an. Laa'at b'an sa' aach'ool t-alaaq chaq. Ut según li chan ru xab'aanu arin sa' ruuchich'och', a'an a'an tk'ehoq aana'aj chi tzuul. Arin maajun tminoq aawu, li moko tinruuq ta chataqlankil, il chaq li yaj ayu, ula'ani chaq ayu, kam re, il chaq ayu, k'e chaq jun li roq x'asuuk, k'e chaq junaq xju, k'e chaq junaq x'aw, ink'a'. Laa'at yaal aawe ma tatxik mink'a'. Wi taawaj xk'ulb'al aa'us, wi taawaj xk'ulb'al achaab'il, wi taawaj xik sa' li sahilal xye raatin li Qaawa' anaqwan, pues ayu b'i' maak'a' chi minb'il, maak'a' chi tiikinb'il. Toja' naq li rey tixye reheb' chan wanqeb' sa' xnim uq', Kimqex laa'ex osob'tesinb'ilex xb'aan linyuwa' eechenomaq li junelik nimajwal xwankilal, chan. Xb'aan naq xintz'okaak chaq, xineek'e chaq chi wa'ak. Naq xintz'okaak chaq, xineek'e chi wa'ak, chaqik xek'e chaq wuk'a' chan li Qaawa' Jesus. Naq maak'a' chaq int'ik, xek'e chaq inb'aatal, naq wankin chaq chiru yajel, xineerula'ani chaq, xineerula'ani chaq, naq wankin chaq sa' tz'alam, xineeril chaq. Pero Qaawa', jo'q'e tab'i' xqab'aanu a'in cha'qeb' li tiikeb' xch'ool, chan. Li k'a'ru xeb'aanu reheb' linkok' iitz'in, ye laa'in xeb'aanu, cha'qin eere, chan li Qaawa' Jesus. K'e reetal. Moko Qawa' Jesus ta taak'e xwa, moko Qawa' Jesus ta taak'e ruk'a, moko Qawa' Jesus ta taak'e xkamiis, moko Qawa' Jesus ta taak'e xpiex, moko Qawa' Jesus ta taak'e chaq chiru xch'aat ink'a', a'an b'an laawas aawiitz'in, a'an laawechkab'al, a'an laakomayr, a'an laawanab', a'an laawas, a'an laana', a'an laayuwa', ma komon ma ink'a' komon, ma nakanaw ru, ma ink'a' nakanaw ru, ma chaab'il xna'leb', ma ink'a' chaab'il xna'leb', pero il chaq ayu, ula'ani chaq ayu, taw chaq xsahil xch'ool, tenq'a chaq ayu, a'an a'an li taak'ul tz'aq moqon. Naq xintz'okaak xek'e chaq inway. Maare nittz'okaaq, k'e xwa. Maare ani xpatz' xwa aawe, k'e re li k'aru tpatz' aawe. Yos, siib'ayaq inwa, tintz'okaaq chaq aawe, k'e re. Maare laa'ex laj k'ay wa chire b'e. Mare wan laa negocio aran, mare xwulak junaq li komon, mare tz'okaaq, malaj chan ru xpaltil nakawil. Pero k'e re porque yo xpatz'b'al tz'okaaq taawil ut rik'in a'an taawanq jun aana'aj rik'in li Dios. No importa ma laa'qat aj k'anjel, ma ink'a' laa'at aj k'anjel, pero wi xak'e aach'ool xsik'b'al li Dios ut xak'e aach'ool xtenq'ankileb' sa' li wankeb' sa' rajb'al li ru, rik'in a'an tz'aqal taawil ru li Qaawa'. Moko ka'aj ta li pastor li malaj laj k'anjel tras la iglesia twulaq traj rik'in li Dios, ink'a'. Tatwulaq ajwi' laa'at, aunque la yal laa'at miembro, aunque yal tz'aqonk nakab'aanu, pero xak'e aach'ool sa' li paab'aal, xakuy li rahilal, ch'a'ajkilal, ut xak'e xwa li tz'okaaq, xak'e ruk'a li chaqiq ire, xak'e xb'aatal li maak'a' xb'aatal, xatenq'a li wank sa' rajb'al li ru, xasi junaq ch'ina aaw li wank sa' li chaqiq ire. Xasi jun li ch'ina aaw, xasi b'ayaq li wa, xak'uulani chaq li yaj, mare ch'ina jun libr asuuk, entonces tz'aqalat rik'in a'an. Pero wi laa'at at po'r, ink'a' xak'e aach'ool xsik'b'al li Dios, ink'a' xak'e aach'ool sa' iglesia, chi moko xa maajun nawulak sa' rix aawu, maajun nakak'e sa' ajl, maak'a' nakawaj wi' li wa sa' rajb'al ru, maak'a' nakawaj wi' li yaj, loq' naq kawat laa'at, loq' naq sa nakatwa'ak laa'at, loq' naq mas nimat laa'at. Ut chi moko xak'e aach'ool sa' iglees, yalaq utan xat-oso'k. Xat-oso'k. Yalaq xye li Qaawa' sa' li aatin, aran tinye elenqex chiwu chan laa'ex li maa'usinb'ilex, ayuqex sa' xxamlel li xb'alb'a chi junajwa chaqin eere chan li Qaawa' Jesus. Reetal. K'e reetal. Por eso was qiitz'in. Li wank junaq chaqiq ire, k'e ruk'a'. Moko toj sa ta taanaw ru taasi junaq x'aaw, taasi junaq xch'ina coca, taasi junaq xPepsi. Pero taasi ajwi' li li chaab'il ha' ajwi'. Maasi li k'ayla' pues kinaqket sire kink'a' maak'a ajwi'. Maamin chiru, maamin sa' ruq'. Eh? Mare xnume'k aj ch'ina k'ay chira wochoch, mare ch'ina yookat chi xorok. Chankat chi xorok? Mare xnume'k aj ch'ina k'ay ch'ina si b'ayaq xwa ayos. Muxku ka junaq aawa, ya ch'ina ik tana tinyul chiru chi kuyaq imak ayos, qana b'anyox aawe. Trajeq chi wa wan ayos, ta wa xsi xaq inwa la kixq'ala wal k'axaq naj nawi kut ink'a' re nawi ru, pero osob'tesi wa ayos. Si? Ak ch'ina ch'uula chi qak'ab'a' li Qaawa' sa' xhuhil li yu'aman. Xasi jun sek' li ha' mare chaqiq re li qas qiitz'in si b'ayaq ruk'. Ut toj sa ta taanaw ru, xasi ruk'a'. Rik'in a'an taawanq qayu'am chan li Qaawa'. Xasi ruk'a' laj k'anjel sa' laak'aleb'aal, mare li ministro, li misionero, li katekista. Uko nakaaaw ko aminin. Uko nakaaw ko misioner. A'an a'an li naraj li Qaawa'. Li wank skil chan li wank sa' rahilal. Aunque xtanaxattz'eqtaana, aunque tanaxik nakatril naq toj kaw, aunque ink'a' ta nakatwulak sa' rix ru naq toj kaw, pero ki'kam re, kiwank chiru xwarib'aal, il chaq ayu, ula'ani chaq ayu, k'e chaq xsahil xch'ool, porque naq wanqat sa' rahilal, taawaj ta'ani t-ulaninq aawe, taawaj ta'ani tk'ehoq xsahil aach'ool. Pero ki maajun tk'ut chaq re, k'ut chaq ru chera wochoch. Yo, wan b'i taxaq inmaak chaqat. Por eso, iyaj la kechkab'al kiwan junaq iyaj sa' k'aleb'aal, ulani chaq. K'e chaq xsahil xch'ool. Tenq'a chaq ayu. Aunque naxatmajewa naq toj kaw, aunque naxik nakatil naq toj kaw, aunque ink'a' taak'a nakatwulak sa' rix ru naq toj kaw. Aunque maajun ta nawulak sa' rix ru naq toj kaw, pero ayu aran pilit, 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 pilit naqaxik. Pero kixtaweb' aarahilal. Il chaq. Maaye sa' aach'ool, eh, yarehaq aj kitaakan, ani aj tikit k'awat wulaq sa' rix ru. Xk'ulaq taakaran, mas aj kinajb'aanu, mas najyaj kixkunil, chanko. Jun aatin naqaye wayi, mas najyaj kixkunil, chanko. Xk'ulaq taakaran, ink'a' kilaat aj paab'anel, ink'a'. Il chaq ayu. Aunque xatwa sa' rahilal laa'at, aunque ink'a' tana xatril chaq a'an, pero il chaq ayu laa'at, aakechkab'ar ajwi' xatch'ina tolto chiru laawarib'aal, ink'a' xch'ina k'ut chaq ru chera wochoch. Aakechkab'ar ajwi' xyeeb'al. Pero naq taweb' b'an yajel a'an ula'ani chaq ayu. Il chaq ayu maaye sa' ch'ool, eh, xk'ulaq taakaran, xekil naq xink'ul li ke laa'in, ma xk'ut iru chere wochoch. Ah, maaye a'an. Naq xint'ust'u xek'e inb'aatal chan li Qaawa'. Mare wankeb' li komon maak'a' xb'aatal, chik'aqe xb'aatal. Mare wankeb' li kok'al xe'kam xyuwa', mare xe'kanaak kaahib'aq joob'aq chi kok'al chiru li na'b'ej, b'ar taw tumin por li na'b'ej. K'aru taab'aanu laa'at? Mare chakilaq taakileb' li kok'al. Ji junaq aasinka wa', ji junaq aasinka na' chiloq'aq aach'ina aaw. Ninnaw naq li kok'al tzekank neke'raj, mare xkam xb'eelom li pori ixq, mare wankeb' oxib'aq kaahib'aq li kok'al xe'kana chiru b'ar taw xtumineb' a'an. Entonces laa'at mare chaloq'aq junaq aunque ya ch'ina pantalonet aj 10 taasi, pero aj ch'ina kole'q xb'aan a'anan. Aunque junaq ch'ina kamiis aj aj 10 taasi re, pero aj ch'ina kole'q ch'ina b'ate'q xb'aan a'anan. Mare xch'ina xaab', maak'a' xi xaab', mare ch'ina pejel xaab' chiroq, ch'ina loq' junaq xaab', kixtoq'ob'al ru, mare kamenaq xyuwa'. Mare ut xkikanab'a, xe'kanab'a b'an xyuwa', porque anaqwan ut taataw chik ru li wank. Li winq anaqtaw, anaqwan xtaw jalan chik li ixq, usta nasumsu, usta wank kaahib'aq joob'aq ralal, pero xkana chi ch'utch'u xkok'al, xko'o rik'in li ixq a'an, pori kok'al xe'kana chiru li pori ixq. Chawilaq ajwi' a'an. Mare moko aataql ta raj xkanab'ankil xkok'al, pero chawilaq e. A'an li naraj li Qaawa'. Aunque ya b'omb'om taasir li ch'ina'al. Ninnaw li kok'al naq neke'ril chi tzokank rech kok'alileb'. Ke'ok xka'yankil ut rik'in a'an chitot'e'q taxaq aach'ool. Mare la kok'al yookeb' ke'xujnak te'tzekank chiru li kach'in maak'a' xyuwa', mare xe'kanab'a xyuwa', ula' yatak'a' taawajki k'a'. Loq' junaq re li poor. Rik'in a'an taataw aayu'am rik'in li Dios. Pero wi ink'a' nakab'aanu, elen chiwu ayu sa' xxamlel xb'alb'a chaqe li Qaawa'. Ye we laa'in moko aj b'aan ta naq laa'in aj ch'olob'anel, wi ink'a' tintenq'a li wank sa' rajb'al li ru, wi ink'a' twil li wank sa' xyaab', wi ink'a' tink'ehoq tinsi wa, wi ink'a' tinch'inasi b'ayaq li ha', tink'ul laa'in. Naru nank'ul laa'in. Li Dios maajun nim xwankil chiru, ka'ajwi' li Qaawa' nim xwankil. Juntaq'eeto chiru li Qaawa'. Moko kama' ta arin sa' ruuchich'och' naqaye, a'an laa'in nim inwankil. Wan naq laa'o li winq naqaye, a'an laa'at ya ixqat, laa'at maak'a' mas aawankilal, ya ixqat ink'a'. Juntaq'eet qaloq'al. Xmusiq' li Dios wan rik'in li ixq, xmusiq' li Dios wan rik'in li winq, así que juntaq'eeto. Maa'ani maajun xyehok re naq li ixq taraj kub'enaq taraj xwankil ink'a' juntaq'eet laaloq'al, chan xloq'al laab'eelom, a'an laaloq'al at ixaqilb'ej. Por wan laa'o li winq naqaye, ah, ya ixq, maak'a' xwankil a'an, ya wank re k'aru tinye re tb'aanu, ink'a' maayeq' laawixaqil sa' woq qawa'. Porque sa' jun kutan tixpatz' aawe li Dios. Sa' jun kutan tatxaqab'aaq chiru li nim xwankil kichik chawu laa'at. Matiox eere, chootijoq chiru li Qaawa'. Tiwoxil na'leb' nanche chirix li raatin li Dios. Mare moko xk'ihal, matiox eere.